Hello. Hello, everyone. Welcome. Hello. This is the time, this is the day that we've been expecting and we've been hoping to see people getting married. And especially today is a special day for Brother Gin Mung and Sister Zo Bawi. And I think it's a blessing and it's a day, a special day that God created for them especially. And then with them, we are going to rejoice together. Tuni in ah Topa in ah thupha hong pia in ah i mu ngeina lo nite hun teng zangsak in ah sanggampa Gin Mung le sanggamnu Zo Bawite pumkhat suahna pawi kipan thei dingin ah Topa in ah eite hun pha hong piak manin a masa in ah Jesu Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah hih lai munah inntekte tangin ah zong lungdam kohna pawi nong paina hangin ah mimal khat ciat tungah lungdam kohna hong gen nuam ung. Mopi dingpa le mopipa ci nei, mopipa le monute i deih Lai Siangtho hong sim dingin ah i theihtheihsa hi cin ah tua kong sim ma-in ah announcement tawm khat kong nei nop in ah, i lutna kong a veilam ah ci ni maw, dailen bukte om in cin ah, tua ciang hih biakinn pen a kikawm ahih mah bangin ah naupangte bang ci ni a, i kim tek ah mite, i gei tek ah hoih takin ah tutpih tek ni ci a kigen nuam hangin ah, den ciangin ah mopipa le monute hih lamah a laizang pai dingte maw, hih lamah a laizang ah zong kuamah na paisak kei le uh cin, kitenna sung tengin zong live kikhah record ahih manin ah hih a laizang ah kuamah na na pai kei le uh cin ci zong a kizasak hi hang. Korintu masa a lian 13, a neu 13na, tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Pasian kiang pan hong pai itna hangin ah tuni in ah sanggampa Gin Mung le sanggamnu Zo Bawite itna kilak in ah pumkhat suahna nei khawm ding ahih manin ah, tua hangin ah eite kikaikhawm ahih manin ah, Topa in ah tuni i hun i vaite khempeuh thupha hong piaksak nadingin ah hun amna hong neihsak dingin ah Reverend Doctor Suan Za Khup a sam hi ni. Den ciang thungetna hong neih khit tak ciangin ah mopipa le monute siampipa tawh a sung hong lut tak uh ciangin ah i vekin ah dai khipkhep in ah mate, ngak hi diat in ah nuih mai ngeingai ni maw, kuamah heh mai kei ni ei guai. Thungetna nei ni. Sanggampa Gin Hau Mung le sanggamnu Cing Sian Zote pumkhat suahna dingin amaute ki-itna, nu le pa, u le naute a kipan pawl le pite in thukimpih in ah tuni in ah amaute pumkhat suahna hanga siampi khut zangin kitensakna ahi zongin, a pai thei, a paikhawm thei a mimal a kuamah ciat in lungdam piak hun ka bawl dingte khempeuh uh kote laizangah Topa Jesu nangmah hong kithuah inla, hih hunte khempeuh ah lungkimhuai siangtho takin ah hunte zangin a manpha penpen ka hun zatte un nangma thupha piak ahi theihna dingin a panna pan a tawp dong siangtho takin hong ompih in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Hale, tu-in ah Topa hong piak thupha hangin ah tuni-in ah Tang Ginau Mung le Lia Cing Sian Zote pumkhat suah theih nading hih ciang tonpih Topa in minthanna tang ta hen. Tu-in ah Tang Ginau Mung zi dingin ah Lia Cing Sian Zo kuan hong piakhia ding. Keimah Pa Lian Za Khai le Nu Dal San Kim ahi zongin a sanggampa Tang Thang Kang ding i tawh, ka it mahmah ka tanu uh Lia Cing Sian Zo pen Tang Ginau Mung a dingin ah Pasian mai le mite mai-ah kong ap uh hi. Amen. Kha le tu-in ah nu le pa sanggamte in ah lungkim takin ah Lia Cing Sian Zo Tang Ginau Mung a dingin ah a apna mah bangin ah in tu-in ah amaute gel kiciam nai zongin ah, kizuih nai zongin ah, in tu-in ah neisak taktak ding hi ta ngei maw? In na utna na uh ah khut na na beng unla, na na awng ziahziah vo maw? Tuni pen ei a ahi lo hang amau a dinga ni thupi mahmah ni maw kai ve. Amen. Hi mah mate. In nui ziahziah lel ding, celebrate ding maw? Amen. Mentate khawng pen omdan siam mahmah le lai cianga, kisap le zong khitui luangsak ding a, kisap le zong hong nui lel ding hi. Lamdan na na ngaihsun kei maw? A le tu-in ah kiciamna lamah pai ni. In tu-in ah Tang Ginau Mung in ah kiciamna nei dingin ah sam ni. Nang Cing Sian Zo pen amah bek ka zi hi ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Khut na na betsak ziahziah vo. A kiciam taktak ta hi. Amah itin kemin khoiin amah ading kipumpiakin pasal in zi tungah mawhpuakna a om khempeuh le ka nuntakna sung khempeuh ka zi tungah ka citak ding hi ci-in Jesu Pasian mai le mipite mai-ah na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Lungdam hang e. In pasal kiciam ahih teh a numei zong kiciam ngam dingin a lamen hang e. In tu-in ah numei lam maw, Lia Cing Sian Zo dong ni. Hih Ginau Mung pen amah bek ka pasal hi na ci hiam? Ci mah ing. Khut na na betsak ziahziah vo. Amah itin kemin khoiin amah ading kipumpiakin zi in pasal tungah mawhpuakna a om khempeuh le ka nuntakna sung khempeuh ka pasal tungah ka citak ding hi ci-in Jesu Pasian mai le mipite mai-ah na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Lungdam hang e. In ah kiciam mah bang un ah tu-in ah a kiciamna uh tawh kizui in ah hong zui ding uh hi maw? Tu-in ah pasal lam mah maw? In masasak ni. America lady first a ci phial hangin ah, in tuni-in ah pasal lam mah masasak ni maw, Tua Mung. Ama zong lawp peuhmah ei, a muk dawksak lalai ei. Keimah Gin Hau Mung in. Keimah Gin Hau Mung in. Nang Cing Sian Zo pen. Nang Cing Sian Zo pen. Tua kipanin. Tua kipanin. Nih hi nawn loin. Nih hi nawn loin. Pum khat hih mah bangin. Pum khat hih mah bangin. Khut kilenin. Khut kilenin. Siatna ah ahi zongin. Siatna ah ahi zongin. Nopna ah ahi zongin. Nopna ah ahi zongin. Sihna in hong khen matengin. Sihna in hong khen matengin. Matengin. Itin. Itin. Kemin. Kemin. Ka zi taktak hi ci-in. Ka zi taktak hi ci-in. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Lungdam ei, khut beng ziazia ni ei. Take a deep breath. Lungdam hang ei. In. Naute gel bek na na kian gega lo dingin ah, kong zuihsakte hoih taka nong na ngaihsak ding na ve ua maw? Ka le tu-in ah, Lia Cing Sian Zo maw? In, dong ni ei. Keimah Cing Sian Zo in. Keimah Cing Sian Zo in. Nang Gin Hau Mung pen. Nang Gin Hau Mung pen. Tua kipanin. Tua kipanin. Nih hi nawn loin. Nih hi nawn loin. Pum khat i hih mah bangin. Pum khat i hih mah bangin. Khut kilenin. Khut kilenin. Siatna ahi zongin. Siatna ahi zongin. Nopna ahi zongin. Nopna ahi zongin. Hauhna le zawnna. Hauhna le zawnna. Na dam a na na zongin. Na dam a na na zongin. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Itin. Itin. Kemin. Kemin. Ka pasal taktak hi ci-in. Ka pasal taktak hi ci-in. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Lungdam ei. In tu-in ah, kam kizuihsak ahi zongin ah, kiciamnate ahi zongin ah, a vekpi un ah, zo taktak ta in ah, in, ong dekdek ta uh ei. Themcik bekin sam lai ei maw? In, tua ahih manin ah, tu-in ah, kiciamnate na man khit mah bang un ah, tu-in ah, hih kiciamnate lah theih nading vanpuak nong nei uh hiam? Nei mah ung. Tuni-a hih na kiciamna uh zungbuh pen na zi in na pasal tungah a siangtho a mong nei lo le tawpna nei lo itna etsakna ahi hi. En tu-in ah, Mung in ah, Zo Bawi maw, in zungbuh buhsakna hong nei ding a, tua sungin ah, hong zui ding hi. Na na kibuhsak pah kei un la, na na ngak khut khawm leu cin maw. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Kiciamna le kiciaptehna. Kiciamna le kiciaptehna. A tawntunga cihtakna le. A tawntunga cihtakna le. Siangtho. Siangtho. A mong nei lo itna tawh. A mong nei lo itna tawh. Hong ciamteh in. Hong ciamteh in. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Khut beng ziazian ei, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei, tu-in ah, Zo Bawi in maw. Hong zui leuleu vua leh. Hih zungbulh in. Hih zungbulh in. Kiciamna le. Kiciamna le. Kiciaptehna. Kiciaptehna. A tawntunga cihtakna le. A tawntunga cihtakna le. Siangtho. Siangtho. A mong nei lo. A mong nei lo. Itna tawh. Itna tawh. Hong ciamteh in. Hong ciamteh in. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Khut na na beng ziazia vo. Zo va ta tang ei, na na ngak la het kei vo. In tu-in ah kiciamna teng lah man, kiciaptehna zungbuh buh lah, kibulhsak khin maw. In tua ahih manin ah tu-in ah mopa in zong monu pen A taktak a mu ngei nai lo ahi ve maw, a kikhuh den hi mawk in ah. In tua ahih manin ah, mopa a mitdim a en a theih nadingin ah, a maikhuh hong sak limlim phot in, tuate, a nap ciang bek maw. En tua ciang bek hong kiphal phot ei maw. Nap theihna khuan hong pia ing ei. Lungdam hang ei. In tuni in ah kitenna i cih pen Piancil lian 1 neu 26na sungah en in ahi leng, Pasian in ah ama lim le mel sun in ah mihingte bawl hi ci hi. Tua mihingte a bawlna hang a neu 28na sungah en suk in ahi leng, pung unla zai un ci ahi ve maw. Pung ding ci mawk ahi ve. Pasian in nih bek pen om den ding a deih lo. Mate, pung ding ci mawk ahi, pung a cih pen, a khenna gen kikul khol kente maw. A kul le a zai zaw deuh in a gen lai nin. Ahi zongin a tel lel dingin a kilamen hang mate. Naute gel bek nuamsa a kei hualhual a, vacation khawng paipai ding cih Pasian deih hi loin, tuni a kitenna pen Topa in ah mihing ah hong bawl ahih manin, hih na kitenna uh pen Topa in thupha hong piak hi in ah, hong deihsak ahih man tuni in ah Pasian kamciam a tangtungsak hi uh teh. Topa in minthanna tang ta hen. A tangtungsak bek hi loin ah, a pung dingin ah, a zai dingin, a cipha dingin ah Topa in note hong deih in ah, hih pen kitenna i a deihna, a khiatna hi. God created the human being in his own image. He's not just created the human being just to enjoy the world and enjoy ourselves. But in Genesis chapter 1, verse 28 says that, "Multiply and splenish." So multiply means not just both of you to live forever, but God wants you to be multiplied. Multiply means you might have someone left side, right side, in the car seat, the baby seat. Amen. A bigger house. That's what the Bible means, creation. God created us in His own image to magnify Him through multiplication. Amen. That's what the Bible says, and that's what God wants us to be. Tua ahih manin tuni in ah hih kitenna pen ci le sa deihna maimai a kitenna hi loin ah, Pasian kamciam a fulfill hi uh teh. Topa in pen nang uh tungah thupha hong pia in ah, Topa deihna a tangtungsak na hih manun ah, tuni in ah thupi mahmah in ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak lai ta hen. In tu in ah minthuhna le sehnel sunkhopna maw, hih lai-ah a vom le a kang na na et le uh teh, hua pen bang dang hi loin ah sehnel ahi ve. In ah candle kizang loin ah, bang dang hi loin ah sehnel a kizang hi cih tua hih lai panin ah hong theisak nuam hi. Bang dan a le huate hen na cih khak uh le maw. In tua ahih manin tu in ah minthuhna i nei masa ding a, tua khit tak ciangin ah sehnel sunkhopna hong nei ding uh hi. In tu in ah a man dekdek hi hang ei maw. In na na ngaklah het kei vo, mipite sangin ah i lai dingte a ngaklah zaw ding vive hi in maw. In Amau zong nuamsak tuak mahmah lel ei mate. In hun i zang zong phamawh kei e. In tu-in ah minthutna lamah pai ni maw. Nang hih masa le. Nang hih masa le. Tu-in ah mo liate gel maw. From this moment a cih Mangla, Zo Bawi i a deih mahmah hi, ka unau in ah hong sa ni. In tua sungin ah Sen maw, Sen El sunkhopna hong nei ding uh hi. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. Can't wait to live my life with you. Can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, life has begun. I live only A le lungdam ei le, tu-in ah min thuhna maw, in certificate a nih un ah piakna nei dih ni. A nih un ah hong sang khawm hen o. A le tu-in ah a nih un ah hong khuk dih hen la, thupha piakna maw, in thungetsakna hong nei ning ei. I vekpi in ah i omna ciat panin ah zong mate, i piak theih dandan in ah thupha pia in ah thungetsakna nei ni. In ken a nging in ah hong nei dah, gingah na neih nop uh leh zong na omna ciat pan maw, en nong na neih ding uh pulak nuam ing ei. Thungetna, thupha piakna nei ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian Jesu ka Pasian Topa, na min kong phat hi. Tuni in ah Topa Pasian, Topa Nginau Mung le Cingsian Zote, Topa Pasian nangmah i lungkimpihna le Topa, nangmah lam honsakna hangin ah Topa tuni in, Topa Pasian pumkhat suah theihna thupha nong piak manin Topa lungdam ung. Nangman Topa Pasian na thubu sungah na cih mah bangin, Topa Pasian nangmah mel le nangmah limsun a na bawl mihingte leitungah Topa Pasian pung in ah, zai in ah Topa nangmah min a thangsak dingin na deih ahih mah bangin, tuni in ah Topa Pasian hih nupate, tuni panin ah Topa Pasian innkuan hihna kalkhat suan ding uh ahih manin, Topa Pasian leitung a dam sung tawntung uh nangmah tonpihna amaute tungah om hen la, nangmah vandai tui in Topa Pasian na tate nelsak tawntung ta hen. Mihing ahih man un ah Topa Pasian khat veivei lungkhamna hun om ding a, ahi zongin ah tua hun ah Topa nupa pumkhat ahih mah bangun, kidom siam a, kimakaih siam a, van kipuakpih dan a siam dingin Topa na tate thupha hong pia ta in. Nangman Topa leitungah pung un na cih mah bangin Topa tuni in, Topa na tate thupha hong piaksak inla, Topa Pasian nangmah nong bawlsa, nangmah minthansak nadingin a pung dingin ah zong Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Vanglian Topa aw, na min kong phat uh hi. Tuni in ah na tate tungah nangmah taklam vanglian khut hong ngai la, a nung a mai, a vei a ziat ah Topa Pasian nangmah vantung mite giahphual sat tawntung ta hen. Nupa kikal ah Topa Pasian nangmah Topa lutangin om tawntung a, itna in Topa nupa sung a lianpen tawntung dingin ah thupha ka pia uh hi. Tuni a Topa Pasian amau ki-itnate Topa Pasian leitung a tawp dongin, leitung a zat hong sung khempeuh ah itna kiam loin ah, itna khang semsem a, Topa Pasian, Topa nangmah min a thangsak semsem na tate in ah na khut siangtho ah kong ap hi. Tuni in ah Topa na tate, amaute i nuntakna sungah, Topa nangmah tonpih kithuahpihna a lamdang Topa na tate tung nong tunsak dingin lungdam kong, na tate nuntakna na khut siangtho ah apin Nazareth Jesu Khrist na minin thu kong ngen uh hi. Lungdam e. A le tu-in ah a tawpna lamah i kalsuan ding a, hih kong paikhiat uhte maw, hehpihna tawh mipite nong dinsak nading un ah maw, tua hih lai panin ah hong thum ing ei. In tu-in ah mipi theih dingin ah genkhia taktak ta ni maw te mung. Zo Bawi. Tang Ginau Mung le Lia Cing Sian Zote zi le pasal dingin khensatin Pasian mai le mipi mai-ah pumkhat suahna ahi kiciamna zungbuh na kipiak khit mah bangun, Tu-in Jesu Pasian mai, Shalom UPCI le USA kumpi thuneihna hong piak mah bangin keimah Reverend Kam Khan Kap in tuni a kipanin zi le pasal pumkhat na hihna uh i biak Topa Jesu Pasian min tawh ka tangko hi. Nupate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrón. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Wow, wow, wow. Na tu nai ken la na lam ziahziah leu cin nuam lai dih va mate. I think we all should dance together. But today is not our day, though. Today is their day. Amau ni ca i bel lam nawn dan ina. Tuni ina, siangtho kitennate hun masa Topa nang gualzawh pia mah lungdam ina, hun nihna den ciang ina kipan ina, an nek hun hong tung ta i man ina, an nek kawm ina hun nihnate kizomto suak ding ci ina ang zasak hi ning. An nek dan ding kong gen nop ina, hih ka vei lamah, hih lamah te a dingin mate, i vei lamah lak, ei a tek i kuang tek tawh, i mai a i kuang tek i hai tek tawh pai a lak ding hi ci ina, tak lamah te hih lamah pai ding cih dan hi ci ina, hih a siate tutna tengah den ciang sabuai a gol a bem teng kigual hi ci ina, den ciang siate na na otsak leu cin maw. Ina, tua hi ci ina. So for the food, to my left, we have to go over there and take whatever we want and come back to our table. To the right, and we take whatever, as much as we want and take it and enjoy. And for the next section, they're gonna come and entertain us, especially the bride and the groom, yeah. Tua dan hi ci ina, an nek thunget nei ni ina, an nek thunget khit tak ciang ina, a banban in mate, a nai a nai ina pai khawm ngeingai in, kituh ngeingai de, se dan in mate guai. Hang ina, den ciang, an nek khit tak, an nek laitak ina den ciang amau mopa le monu ci ni, nupa thakte tawh man kizaihna hun zong a ban a ban ina pulpit tungah nei man ina, damtak ina, ei kiho ngeingai ina, fellowship nei khawm ngeingai ina, an ne khawm ngeingai ni ci kizasak hi hang. Tuni tak an nek thunget, mo an nekna thunget neisak ding ina Reverend Dal Lam Mang a sam hi ni. Thungetna nei ni le. Topa Pasian, tuni sanggampa Gin Mung, sanggamnu Zo Bawite pumkhat suahna a kipatna, a laizang a tawpna dong tutan vei nong gualzawhpihna hangin ah a thakin a lungdam kong ko hi. Na tate pumkhat suahna tungtawnin ah inntek lam panin ah lungdam kohna lahna in ah nek ding dawn ding hong luikhiatnate ah, aw Topa, a piakhiate a dingin ah thupha hi hen la, a diakdiakin ah nupa pumkhat a suak na tate a dingin ah a thakin ah thupha piang ngiat ta hen. Nekna, dawnna, cidamna le sung le lai tawh kituakin ah thupha hong musak in ci-in ah Jesu na min tawh siangsawn thupha piakna ka nek ka dawn uh hi. Lungdam ei le. Hia lam a nawl tata in ah pai in ah hi leng mate. Ki en diamdiam in ah, tua hi leh, lem in ci. Enjoy the dinner.